Zamayang lifatsiro Gelurere mafuku Amulemo batumbote Baba dumelan libakolo beteng Inenjarara lejamura lejamoya Zamayang
kolobetseng inenjarara lejamora lejamoya boa maruri jeso khaufi aremake baken sotle batsotle tsa lefatshe jotlhe galaletsa raramogo dimo moya o buitse borikayelesi amo re fermata le lonato super hotel va otsela mogorona metlenyote moya o uize borikaelensi amo refermata le lorato super hotel va otsela mogorona metlenyote fa batho ba babedi wankaina jagago ba bubitsa matapelo Safatsi jabone oba isarele bosakute Afodi safatsi jabone oba isarele bosakute
sefapohe te morena tola le hona jelani wile morena sefapohe te morena tola le hona jelani wile morena ta te onte khofate onkhomotse ompepa kwa onkurumetse kadipukata ho Jesu to la la hona morena ta te onte khofate onkhomotse ompepa kwa onkurumetse kadipukata ho Jesu to la la hona morena sefapohe te morena to la le hona jelani wile morena sefapohe te morena to la le hona jelani wile
Ke a le dumedisa bohle lebitsong le letle le leholo la Morena le Mmoloki wa rona leng Jesu Kriste. Ke dumedisa haholoholo lona bana, lona metswalle ya ka. Ke ntate kwa Ntlane Molefi, mme ke le dumedisa sabateng sena se halalelang sa Morena. Ke re he, ke nako yane ya thuto ya lona, atamelang se bile ke le bapalletse pina e binwang ke metswalle ya ka e lekanang le lona, e le ho hlekela palina eo re etsetswang ke mme Mmamonaheng Ntiso. Hlohonolofalang he ke hona. Bedisa hape ka lebitso le matla ya mopholosi wa rona le Jesu Kriste, amen. Letsatsing la kajeno hape re tlo boela ke le phetala pale, empa pele re qala ho bua ka pale eo ke kopa re qale ka ho etsa thapelo. Ntate ra le bua ka monyetla ona re betseng o file ona ka nako ena, mme ha re tla go tlo utlwa pale ya hao re kopa o re hlonolofatse mme moya ho halalelang o tlobe le rona hore tsohle re tse re tla ithuta tsona mme bakeng sa totiso ya lebitso la hao, amen. Re tlo bua ka bontate ba babedi letsatsing la kajeno bao ke batlang le tle le tshware mabitso a bona haholo hobane mabitso a bona a batla a tshwana. Lebitso la ntate wa pele ke Morena Balake. Lebitso la ntate wa bobedi ke Moprofeta Balame. Ke itse lebitso la ntate wa pele ke Morena Balake, empa lebitso la ntate wa bobedi ke Moprofeta Balame. Morena Balake e ne e le morena wa setjhaba se bitswang ba Moabe. Jwale Morena Balake ya ba o utlwa ka setumo sa setjhaba se neng se hlaha Egepeta se ya Kanana. Setjhaba sena ne se setjhaba se seholo haholo, e ne le sehlophana fela ne se na le menyabuketso e mengata metseng yohle eo ba fihlileng ho yona. Mme taba ena ya tshosa Morena Balake haholo, a bona hore le yena setjhaba sena se tlola se ripitla setjhaba sa hae. Ya ba wa tswa ho batla thuso, mme o ile a tsamaya a ya batla thuso ho Moprofeta Balame. E re ke lefe hanyane hore na Moprofeta Balame ena e ne e le mang. Moprofeta Balame e ne ile ba moprofeta wa Modimo impona sa kgelwile ka nako ena. Empa se ne se tumme haholo ka Moprofeta Balame e ne e le hore seo a se hlohonolofatsang se a hlohonolofala, seo a se rohakang se a rohakeha. Mme setumo sena sa hae se ne se bile se fihlile bana ho Morena Balake. Ya ba ke moo Morena Balake a romellang mahlana a hae hore a ye ho bitsa Balame hore Balame atle e le hore a tla ha rohake setjhaba sena, e le hore tle se ke sa ripitla setjhaba sa hae sa ba Moabe. Ba ile ho ya ho Balame, mme Balame yena ka ha ile a ba moprofeta wa Modimo, o ne a tseba hantle hore setjhaba sena sa Modimo ha fela se itshwareletse ka Morena Modimo ha hona letho leo se ka sa le tshwenyang. Empa ka ho bona dimpho le ka ho bona tlotlo e tlatla ho yena, ya ba o kgera hore a tsamaele setjhaba le mahlahana ana. Ke moo e reng ha ba tsamaya teng, Morena Modimo a mo bolella hore o tla tsamaya le mahlana ana ho ya ho Morena Balake, empa tseba hore sohle seo nna ke tla se beha lelemeng la hao ke se tla bua ko wena. Ya ba Balame o qhaneha esele ya hae, ya ba o tsamaya tseleng ena ya hae ho ya ho Morena Balake. Ke moo e reng ha ba le ba le tseleng, ya ba lenyolo la Morena Modimo le fihla le ema ka pela esele, ya ba esele ha e bona lenyolo ya tshoha, ya ba kena hara masimo. Mme moo e khutlileng seo wa tla ka sepolo ke yena Balame. E tsamaile hape Estelena ha e fihla dipakeng tsa morara mono ho na le morara ka nqena ka letsohong le leng ho na le lebota. Ya ba le bona
lengolo la Modimo le nkile sa bole hape ya ba esele boela tswa hape ha e tswa ya thulanya moprofeta Balame le mabota ya ba wotla hape hore e bele kene tseleng le khatlena la boraro ya ba esele ha ona mo e balelang ka letsone le tona ka poka letsone le tshedi ya ba e wela fase fela le kana ko ena ya ba Balame o e halefetse haholo empa Morena Modimo a bula molomo hore esele e bue mme ya botsa moprofeta Balame hore o ngwatla haka kang ka makgetlwana a mararo mme ka ha Balame ona halefile haholo a utlwa e mo deisa wa fihla mosebetsing o wa shebileng e le ho fumana letlotlo setjhabeng sa Boamabe ya ba Balame wa khothometsa hape empa Morena Modimo a bula mahlo a Balame hore a bone lenyolo lena le sa le ntse le bonwa ke esele empa yena e le Balame ana sa etse bang ana sa le bone Balame o la makala haholo ho bona hore makgetlwana mararo kaofela e sale esele na ntse mo boloka ho lenyolo le Morena Modimo le nkileng sa bone mme Balame Morena Modimo la mo bela motisetsa hore o tla tsamaya leeto lena hape empa hopola hore leeto lena lo tsamayang ho lona ha o fihla mo yang ho Morena Balake o tla bua tsohle tse tswang letsohong laka a fihla motseng wa ha Boamabe moprofeta Balame mme a kopana teng le Balake mme ya ba o fumana tlotlo ya neneng ya hore ga tseba hobane sohle seo se rohakang sa rohakeha mme sohle seo se hlonolofatsang sa hlonolofala mme ka hona go bitsitse mona hore wena o tlo rohaka setjhaba sena e re ke le bolelle he ha setjhaba sena sa Modimo se se le mono ya ba Balame o bua tsohle tse tshwanetseng la Morena Modimo ya ba o hlohononofatsa setjhaba sa Israele mme ntho ena la ukisa Balake bohloko haholo hobane ona lebelletse hore setjhaba sa Modimo se tla rohakeng bana ba batle Ntate Modimo ha ana le lona ha hona letho leo diabolose ka le etsang ho lona ha hona letho leo le ka le tshwengwang ke lona ha le le ho Morena Modimo ka mehla yohle ha re hopole hore re se ka tloha ka ha ka sa dipheo tsa Morena Modimo hobane ke mo poloko ya rona e leng hona teng ke a leboha ha re kwaleng hape ka thapelo Ntate ra leboha hape ka monyetla ona go fileng ona go go lentswe la hao mme re bona hore Ntate hlile go jwalo gore ha re itshetlehile ka wena diabolose ke ba re etsa letho go thusa ka mehla hore re itshwareletse ka wena re se ke ba ga baleya pela sefahlego sa hao tsena re di kopa bile go tshepile lebitsong le matla la mopholosi le Jesu Kriste amen re lebile haholo mme Mantiso ka pale eno e bohlokwa kapa thuto eno e bohlokwa ruri e tswang mangolong a halalelang molemong wa bana ba rona ntle le tshenyo ya nako ba se ba eme dipatja ka kwana moruti wa letsatsi e ka sitana le a tsamaisang sefolo hore ditaba di tsepame mme he nna ke kwantlane molefi mme ke sebile ke re ha e phaphathwe sabateng sena se halalelang sa Morena wa rona le mmopi wa rona e leng Jesu Kriste o fihlela sabateng se tlang hape e bang le nako e ntle lona batho ba baholo e ka sitana le lona metswallenyana ka amen